¿Sí? Ay, siempre me los he pintado, ¿verdad? Ay, chingo. ¿Para qué te lo pintas? Ay, papá. Ya cuando te pintes de donde te pinche loca, estuvo por ahí. Ay. ¿Este pollo que hicimos ayer nosotros? ¿Y este? Lo trajo. ¿Está frío? No. ¿Lo pongo más? No lo meto ahí. Entonces aquí vamos a comer esto. Ahora, dale tantita, a ver si toma, para que lo agarre esta toma de repercusión. Ay, ya me están oyendo. Me estoy quemando. Susu. Camis. No creo que coma solito. Y ahí dice como, pues sí, las tortillas, ¿no? ¿Tortillas? ¿Con qué esto? Ay, no sé cómo es la... Es que traes enchiladas. ¿Qué? ¿Y qué tiene con los chelas? ¿Qué se comen? ¿Mucho? ¿Aquí? Ya, ¿verdad? Sí, no.